seh. Kut thlir bu in Bawipa nang kan bia, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Zungzal. Hello, hello, hello. Tuhnu minute 5 ah pumhram kan thawk cang hna lai. Tuhnu minute 5 ah Grace Baptist Church zingpum hram kan thawk cang hna lai. Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh Velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Ningzah mualpho nak vialte hlawt-piaktu. Ka nunnak hi nang ah pemi. Nunnak hi nang ah pemi nunnak. Hi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan geisha caan zongah, zawnfah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili na thli caan hrang hmanhseh, rili na thli caan hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, zungzal tling cang seh. Hallelujah. Cun tuzing August na 15 ni Bawipa ni a min thiang thangṭhatnak caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat in um zungzal ko seh. Ramchung ramleng in kanmah he caan hmang ṭimi nan dihlak cungah kan Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan caan kan nun thawk hna lai. Cathiang pakhat ka rel lai i ka rel dih tikah kan dihlak in Pathian biaknak le sualphuannak thlacamnak kan ngei hna lai i cun Jesuh cu Bawi a si timi kan sak dih hnu ah khan Siamah Sawte thlacamnak amen kan i hrawm te hna lai. Cathiang pakhat tein ka vun rel ta lai. Jehovah cu thangṭhat u, aw ka nunnak Jehovah cu thangṭhat. Ka nun chung vialte Jehovah cu ka thangṭhat lai. Ka nun chung vialte ka Pathian thangṭhat in hla ka sa lai. Bawi i bochan hna hlah, mi a bawm kho lotu mi fapa hna i bochan hna hlah. A thlarau nih a chuahtak i amah cu lei ah a kir ṭhan. Cu ni lila ah aa tinhmi thil kha a tlau lai. Bawmtu ah Jehovah Pathian kha aa tlaih i Jehovah a Pathian kha aa ruahchanmi cu mi thluachuak a si. Amah cu lei le van, rili le a chung i a ummi vialte a sertu, biatak aa tlaih zungzaltu le lamhchihmi hna kha diknak in bia a ceihpiaktu, rawlṭammi sinah rawl a petu a si. Jehovah nih thongtlami kha zalonnak a pek tawn hna. Jehovah nih mitcawmi kha a daiter. Jehovah nih a kunmi kha a thawh hna i Jehovah nih miding kha a dawt. Jehovah nih khual kha a zohkhenh, pa ngei lo le nuhmei kha a bawmh hna. Asinain miṭhalo hna lam kha a biktaling in a chiah tawn. Jehovah nih zungzal in a uk lai. Aw Zion, na Pathian nih chan vialte kha a uk lai. Jehovah cu thangṭhat u. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzing kan biakmi kan Pathian, Jehovah Pathian hi lei le van sertu, rili le a chung i ummi vialte a sertu, kanmah a kan sertu si. Cu lawng si loin a sermi cung i nawl ngeitu le uktu si. Van le vawlei cungah nawl ngeitu si bantukin kan ram cung zongah nihin thil a cang cuahmahmi cung zongah nawl ngeitu Pathian ṭhiamṭhiam si i nihin i hika hmun kan dir khawhmi le a bia ngai kho in a herhmi vialte kan petu zong hi amah ṭhiamṭhiam a si. Phunzai awk tampi nan ngeih lio kan ngeih lio caan zongah hin thluachuah rel awk tampi um ṭhiamṭhiam i nihin i hi telephone hna kan ngeihmi technology vialte zong hi a lang in Pathian bia kan theih khawh nakhnga kan ngaih khawh nakhnga ding ca i kan timhtuah piaktu hi amah kan Pathian ṭhiamṭhiam si i sound system zong siseh zong vialte zong hi amah nih kan khan piakmi lawngte a si. Cu Pathian a lianngan tukmi le thil a hme bik in a ngan bik tiang a tuahtu le uktu Pathian tuzing ah kan biak lai i cu Pathian biak awkah a rami kan si bantukin Pathian lianngannak fakpi in ruat ṭhan in ṭihzah upat bu tein Pathian hmaika ah chuak dingin kan sawm ṭhan hna. Cun a thiangmi Pathian si bantukin kan thurhnawmhnak vialte amah Khrih thisen lila in a kan ngaih a kan ṭawl i kan ngaihthiam i tuzing ah thlarau ngaih kan chiatternak vialte zong a lunglawmhnak ah a kan thlenpiak ṭhan i zalong tein kan lakah a cawlcangh ṭhan nakhnga ding caah Pathian sinah kan pum kan nunnak vialte ap ṭhan in sualphuan in thlacamnak kan ngei ṭhan hna lai. Kan pumpak nih kan tuahsermi kha kanmah te nih kan hngalh cio i kan hmur kan ka in kan chim sualmi zong um kho, kan kut kan ke in tongh lonak kan tongh lomi kan tongh i kal lonak hmun ah kan kalnak zong um kho men. Kan lungthin nih zumtu nih ruah awk si lomi thil khuaruahnak phunphun zong kan ruat kho men. Cu vialte zong nih cun thlarau ngaihchiatter khawh caah Pathian sinah ngaihthiamnak hal in sualphuannak kan ngei ta hna lai i Jesuh cu Bawi a si timi kan sak dih hnu ah khan siamah sawte thlacamnak in kan caan kan vun thawk ṭhan te hna lai. Kan dihlak a thli tein thanglo tein sualphuan thlacamnak vun ngei ta rih hna u sih. Jesuh cu Bawi a si, thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Jesuh cu Bawi a si. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Mikip khupbil in mikip nih thangṭhat. Khupbil in mikip nih thangṭhat. Jesuh cu Bawi a si. Cu Bawi a si. Jesuh cu Bawi a si. Voikhat kan sa rih hna lai. Jesuh cu Bawi a si. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Mikip khupil mikip nih thangṭhat Jesuh cu Bawi a si. Thla kan cam lai. Bawipa kan lungawi tuzing caan ah a nung Pathian nangmah bengah tu kan si. Bawipa mi van ṭha kan si kan lungawi tuk. Ei le inn sin le fen ni le puan zengtin kim kan ṭulmi in pek kan lungawi tuk. Tuzing caan ah nangmah kan lo thangṭhatnak ah thlok thok lai cem hna lo ro thianghlim nang in umpi lam in hruai ding ti kan theih ruang kan lungawi. Kan nunnak kan caan zengtin kim na kusung lo hlan in Jesuh na hmin thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Cun tu cu hla in Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai i hmasabik ah Khrihfa hlabu 50nak kan vun sa ta hna lai. Khrihfa hlabu 50nak. Zungzal kan hngatchanmi Pathian. Zungzal kan hngatchanmi Pathian kan hmailei ruahchannak thlitu hran phen awkah kan ra zungzal hmunmi kan i Nangmah na ṭhutnak thladem ah mithiang him in an um. Na ban lawng hmanh kannih caah zungzal himnak a si. Fing le tlang ah sem hlan pi in vawlei um hlan zongah zungzal a ummi kan Pathian zeitik hmanh ah na hmu. Nang caah cun chan tampi hi mi ṭhep kar an tling lo. Hnulei hmailei caan a um lo, zungzal hmunmi na si. Caan nih tilian a luan bangin mi sin a liampi hna. Zanmang zinglei a lo bangin kannih zong kan si ko. A zungzal kan hngatchan Pathian kan hmailei ruahchannak. Nangmah huhphenh awkah kan ra, nain kan phakter tuah. Thing le tlang a sem hlanpi. Tlang a sem hlanpi in vawlei um hlan zongah zungzal a. tampi hi Ahcun chang tampi hi mi ṭhep kar an tling lo. Hnulei hmailei caan a um lo, zungzal hmunmi na si. Kan pe rih hna lai i Bawipa kan thangṭhat ko ka sining dihlak in timi hlan Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa kan thangṭhat ko ka sining dihlak in nangmah thangṭhat hi ka ca a nuam bik in ka damnak le kai lawmnak bik zong na si ka thianhlimnak zong na si fawn. Nunnak ka ngei chung cu kan thangṭhat peng ko lai ka sining dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai thangṭhat tlak Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko ka rumnak cu na si kan thangṭhat lai ka hna ngam bik ko e ka tonmi harnak zong ka philh dih cang hna e na ngamnak Bawipa cu na si. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat lai Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko, nang cu velngei na si. Zaangfahnak le dawtnak in a khatmi na si. Na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai. Na velngeihnak cu ka thanh lai. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat lai Pathian cu na si. Kan thangṭhat kan thangṭhat Bawipa na ṭha na ṭha nangmah nak ṭha hi lei le van ah an um lo. Hi tluk a ṭhami hi thangṭhat lo khawh si lo. Zungzal ram tiang kan thangṭhat lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat lai Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko ka rumnak cu na si. Ka rumnak cu na si kan thangṭhat ah hin ta na ngam bik ko e. Ka tonmi harnak zong ka philh cang hna e. Hnangamnak Bawipa cu na si. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat lai Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko, nang cu velngei na si. Nang cu velngei na si. Nangmah le dawtnak in a khatmi na si. Na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai. Na velngeihnak cu ka thanh lai. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat lai Pathian cu na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Bawipa na ṭha, na ṭha. Bawipa na ṭha, na ṭha, nangmah nak ṭha hi lei le van ah an um lo. Hi tluk a ṭhami thangṭhat lo kha si lo, zungzal ram tiang kan thangṭhat lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai i ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka Pathian cu na si. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Bawi cungnung cu thangṭhat hna usih. Lei le van ah amah lawng thangṭhat ka Pathian cu a si. Kan damnak kan sibawi zong a si, kan himnak kan ralhruang zong a si. Thangṭhat u, Thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si, Bawi cung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Kum chin hna, rawt chinchin hna u si, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dihnak tuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, van khualipi hin seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak cungnung bik cem, lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van ah amah lawng thangṭhat na Pathian cu a si. Khamnak ro sunglawi petu a si. Nak ro sunglawi pe hremhmun in luattertu Bawi a si. Luattertu Bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah hlawt chinchin hna u si, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih-umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, van khualipi hin seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Thluachuah phuntling petu a si. Phuntling kan petu, nun duh a kan petu a si. A kan petu a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah rawl chinchin hna u si, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih-umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, van khualipi hin seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van ah amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Khamnak ro sunglawi petu a si. Nak ro sunglawi petu a si. Hremhmun in luattertu Bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah hlawt chinchin hna u si, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih-umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, van khualipi hin seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Bawi vialte lak i cungnung bik cem. Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van ah amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Thluachuah phuntling kan petu a si. Thluachuah phuntling kan petu a si. Nun duhdim a kan petu a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Chin ah hlawt chinchin hna u si, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih-umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, van khualipi hin seh, Hallelujah, Amen. Hla in Bawipa kan thangṭhatnak cu mah vial hin si ta lai i tucu. lawmhnak bia kan chim chin hna lai. Kan Pathian a ṭhatnak ruangah Pathian sinah lawmhnak bia hmunkhat tein chimṭinak kan ngei hna lai. Hmasa bik ah kan khua le kan ram hi nihin ah kan ram buai liopi le COVID-19 siseh ralkap he siseh kan buai liopi ngaihchiatnak lungretheihnak le mitthli tlaknak phun um lio caan si ko na tein cu chung zongah cun Bawipa nih thluachuahnak rel awk tampi kan pek ṭhiamṭhiam i cu Bawipa ṭhatnak a kan pekmi thluachuahnak vialte cu kan rel ṭi hna lai i lawmhnak bia kan chim ṭi hna lai. Kan khual kan ram cung i Bawipa ṭhatnak ruangah lawmhnak bia kan chim lai i cun kan Khrihfabu cio Bawipa nih kan zohkhenh kan kilvennak le thawngpang chia chungin a kan khamhnak vialte ruangah lawmhnak bia kan chim ṭhan hna lai. Cun chungkhar cio pumpak cio kan cung i Bawipa ṭhatnak vialte zong kan rel ṭhan hna lai. Nihin tiang thaithawh zanriah hrelh lo tein a kan cawmtu Bawipa si i ni le puan fen ai awk a kan petu zong si i ṭhutumnak inn lo hmun le hma a kan petu zong Bawipa si. Hmasa bik ah kan Pathian sinah kan lawm tuk tiah pum hi bantukin dang kan kal chap hlan te ah hin lawmhnak bia chimnak kan ngei ṭhan hna lai i cun cu hna vialte nak zong in a sunglawi deuhmi khamhnak rosung a kan petu nun duhdim a kan petu hremhmun in a kan luattertu Bawipa sinak ruangah lawmhnak bia kan chimṭi hna lai. Halnak pakhat hmanh tel lo tein lawmhnak bia chimnak lawng si lai i kan dihlak in lawmhnak bia kan chim lai i Hallelujah chorus donghnak le kan mun sak ti hnu ah khan keimah thlacamnak in amen kan hrawmṭi te hna lai. Kan dihlak Pathian sinah lawmhnak bia chimchin hna usih. Hallelujah ṭha tukmi kan Pathian Bawipa na min kan thangṭhat ko. Thangṭhat sunparnak vialte cu nangmah ta lawnglawng si. Kan Pathian biaktlak Pathian na si i conglawmh tlak Pathian na si i thangṭhat awk tlakmi Pathian cu nangmah lawnglawng hin na si ko. Bawipa thangṭhat awk na tlak ningin kan in thangṭhat kho lo i lawmhnak bia a chim ding kan si ding tluk kan sining tluk zongin ka pa na sin lawmhnak bia kan chim tawn lo. Ka pa tuzingka hin ramchung ramleng hika hmun i ummi kan si ah lamhla ummi si ah hmunkhat tein na sinah lawmhnak bia kan chimṭi. Hmasa bik ah Bawipa nihin kan ram buai lio caan zongah hin kan khua le kan ram nangmah nih na himter rih i Bawipa bawm lakah zen le kuan lakah kan himter rih. Bawipa tlangrai COVID-19 tlangrai nih kan khua le kan ram a den liopi si. Hi chung zongah Bawipa nangmah biatu na kan siter rih i nangmah thangṭhatnak ah ka pa na kan umter rih i nangmah thangṭhatnak hlan kan sakter khawh rih ca zongah na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa hi tlangrai chung zong kan nunnak kan zuah rihtu Bawipa na si caah na cung kan i lawm tuk na sin lawmnak bia kan chim. Bawipa lihnin lakah thlichia lakah mincip lakah a kan vengtu le a kan khamhtu Bawipa na si. Nini ah Bawipa fur lio si ruah sur Bawipa ruah ti tam ruangah kan vawlei hi a cim khomi le a tolh khomi lawng te an si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nihin ni ah him tein kan khua le kan ram chiatu Bawipa na si ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Aw ka Pa, cu lawng si lo Khrihfabu zong na kan dawt kan zaangfah i Khrihfabu cio nangmah thawngin hin tiang zong online in pehzul tein nangmah biak khawhnak le na bia i hrawm khawhnak thangṭhat khawhnak na kan pek rih caah na cung kan i lawm tuk na min thiang kan i thangṭhat ko. Bawipa hi technology vialte kan petu zong hi nangmah na si. Bawipa lamhla pi in hmunkhat te ah ka pa nangmah kan in biak ti khawhmi zong hi ka pa a hlan ah kan rak ngeih bal lomi le kan rak tuah bal lomi thil nangmah sin kan hmuhmi thluachuahnak an si caah na sinah lawmnak bia kan chim. Bawipa internet line a ṭhattertu le Bawipa sound system a ṭhattertu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si caah kan i lawm tuk min kan thangṭhat ko. Bawipa Khrihfabu chung zongah thawngpang chia um lo tein ni ah Bawipa nangmah nih kan kilven i kan nih Grace Baptist Church zong thihlonak darkin kan tlaihpiak ni tiang zong ka pa him tein kan chiatu na sinak ruangah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Bawipa chungkhar cio zong kan cawm i tilrawl kan herhmi dongcat lo tein kan pek i thaw tein ei khawhnak damnak zong kan pek caah na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Ka pa ihzaunak hmun le hma na kan pek i hrukai awk hni le puan ka pa angki le bawngbi le herhmi vialte na kan pek dih lum tein kan thuamtu Bawipa na si ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa cu hna vialte nak zong a sunglawimi zeitik hmanh ah a rawk kho ti hnga lo dingmi le chuh khawh ti lo dingmi le chuh ti hnga lo dingmi zungzal nunnak khamhnak na kan pek caah le kan sualnak na kan ngaihthiam cang caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa van ah zeitik hmanh ah phiat ṭhan ti lo dingin nunnak cauk chungah kan min kan ṭial cang ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Hremhmun a kal ti hnga lo dingmi zungzal nunnak ngeimi nihin kan thih zongah nangmah sinah ai din hnga dingmi le a um ve hnga dingmi kan si hi Kan in hal ca Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan ṭhat ruangah si lo, kan fel ruangah si lo, na zaangfahnak le nangmah velngeihnak thawng lawnglawng in khamhnak comi kan si caah na min thangṭhat in um ko seh. Kan i lawm tuk lawmnak bia kan chimnak au awn kan theihpiak cang caah kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh min lawmnak bia kan chim kan Pathian. Hallelujah. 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 A ṭha tukmi kan Pa, na fale nih tuzing ah hmunkhat tein na hmaika ah lawmhnak bia kan chimmi thangṭhat raithawinak kan in pekchanhmi na kan cohlan piak cang caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Kan aunak aw le lawmhnak bia kan chimnak hi Bawipa nangmah sunparnak langhter chinchin tu siseh law nangmah ka Pa kan in fian chinchin khawh nakhnga ding caah cang ko seh. Kan raithawinak vialte hi na sin phan ko seh. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thawngthanhnak tawite ka vun ngei ta lai i hmasa bik ah thawng kan thanh hlan ah lawmhnak bia vun nolh ta ṭhan ka duh. Nihin COVID-19 tlangrai ruangah online lawng tein Khrihfabu kip i pumh a si i Hakha zong ah hin zingkhat ah Khrihfabu kip nih line live thlah cio a si i kan ṭhutnak hmun in bu tampi ah i pumh khawh si ko. Biakinn tampi ah kan ṭhutnak hmun in kan TV pakhat tein tampi ah channel line kan thlen si ahcun i pumh khawh si ko natein tuzing kanmah he Bawipa a bia ṭi i thangṭhat ṭimi le a bia i hrawmmi zumtu u le nau ramchung ramleng in a rak kan hrawmtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duhmi si. Cun hika hmun ah caan kan hman piaktu kan pastor te le setlaitu keyboard tumtu cun kan solo satu e kan rianṭuanpi hawi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh. Cun COVID-19 tlangrai hi Hakha ah tu hi a zawr ti awk a ṭha rih lo i a zawr deuh cang rua kan ti lio ah a karh ṭhan. Nizan tini hna kha pathum an hmuh hna i case pathum cu a tlawm ngai cang tiah kan ti lio ah nizan zarhtani ah khan pahra an hmuh ṭhan hna i cu bantuk cun tamchel, ṭumchel, kaichel kan si lengmang caah daithlan awk kan ṭha rih lo i cu ruangah cun tu hi Hakha Township Public Health Care timi committee um i cu nih cun lockdown zarhkhat an vun chamh ṭhan i thla na hlei ruk in thaizing thla na hlei ruk in hmai Bawipa ni thla ni 22 tiang kha August thla ni 22 tiang kha lockdown chap ṭhan a si rih ti kha thawng kan in thanh ṭhan hna i Khrihfa kan si bantukin ṭha tein zulh khawh le nawl ngaih kan i zuam hna lai. Dantat ṭih ruang le sipin nih dan an kan tat ruang hna i nawl kan va ngaihmi kha cu nawl ngaih taktak si lo i nihin ah dantat um lo tein nawl ngaihmi kha nawl ngaih hmaan taktak si caah kan i zumtu cu nawl ngaimi si ko hna u sih law dawr nan on si si ahcun phaisa tampi a lut ko lai, nan hmu ko lai. Khrihfabu zong kan ṭhanchopi ko lai sihmanhsehlaw zawtnak tlangrai cu minung nunnak a la khomi si caah keimah ruangah zawtnak a karh sual lai timi lungthin te he dawr zong kan ong rih lai lo i cun a herh lo ah lengah kan chuak tuk hna lai lo, kan vak lai lo. Nihin kan hnu zarh chung vialte, tu zarh ka ti lai cu, tu zarh chung vialte kha nifatin te au mi lah kha kei kha ṭuanvo an ka pek ve i kan au i dawr khar ding le cun i zulhphung te kha he tiah kan aupi i khuachung ah kan Kawlam in khuathar tiang nifatin te kan kal i cu kan aumi kan kalnak ah nawl a ngaimi cu an ngai ngaingai. Dawr ngan pipi zong si ah an khar ko. Nain nawl a ngai lomi cu a hna a chetmi khi an lo. An pongte bakin an inn ka hram bakin kan au hnawh hna zongah an a theihter lo. A bikin Hakha ah nawl ngai lo bik tiah atu kan kalnak i ka hmuhmi cu kunya dawr le zu dawr an si. Kunya dawr le zu dawr si i mi a pumh bik min si fawn. Kunya dawr le zu dawr ahcun mi hi pali panga cu an dir hrimhrim. Cutluk cun mi a pumh i Hakha hin kunya khaimi le zu ding hi an tam tuk ma si maw zei dih. I cutluk in lu su lu i a tuahmi mi a pummi dawr an si caah kan au hnawh len hna, len hna zongah cheukhat cu an pawng kan vun au ah khan innka kha an vun khar i kan lanh khan an ong ṭhan ti bantuk zong kha an um hna i i kom si hmanh ah cu bantuk minung zong cu inn ah kan in nawl ṭhan hna. Live a zomi hna zongah nan i tel sual si si ahcun i ralring tein khua le ram dawtnak te he mah pumpak hlawknak, mah pumpak zawn lawng i ruat loin khua le ram hi tlangrai chungin kan him khawh nak hnga ding caah sunghnak zong tong bu tein dawr khar ding kha kan in nawl ṭhan hna. Cun mah le Khrihfabu ṭuanvo ngeitu zong nih thanh cio ding le ṭuanvo lak siseh, chimh cio ding siseh kan ti zong ah khan va chimh kha pastor te nih mah member dawr a ongmi chimh ngai lomi kha dawr khar te va chimh kha a foi ve mi si lo caah i lungfim te tu in zulh kan zuam hna lai ti zong kha kan vun chim ta ka duh i market cu suimilam pakhat tiang on khawh si. Sidawr le cun seikhan ti bantuk tu hi cu hnasalei nai nai 24 chung ong ko ti si i catiah kan herh caan kha um theo i zanlei zongah ruah lo pin kan zaw kho, si cawk kan herh kho caah khan sidawr tu hi cu 24 hours on ding in ti ṭhan a si. Cun a dangdang dawr tu cu kan on piak rih hlah ko u law. Cun chikkhat te mi nih an herh tuk i ti lo awk ṭha lo ka lak piak ta ko, facang ei awk kan ngei ti lo, facang ka pe ta ko tiah an in ti hna in an on sual zong ah khan chikkhat te vun on piak hna u law khar ṭhan colh ko khi ti khin i tuah khawh si ko i pakhat hnu tu cun si khawh chungin on ti lo te khan kan khar piak u ti zong kha kan vun nawl ṭhan le thong vun thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Cun lockdown a sau cang i rianṭuan zong a har ngai cang i rianṭuan awk zong um lo, dawr zong on lo si tikah le cun hitin ralkap he COVID he kan si tikah hin harnak duhsa ten caan a vun rauh han cun a phunphun ton khawh a si. Ei le din lei zong kan har kho men i a harmi kan um sual si si ahcun ningzak lo tein i Khrihfabu zongah na kan chim ko u law si khawh chungin ṭanpi khawh i bawmhchanh khawh kan i zuam ko lai. Cun a chim ngam lomi innpa sathlang nih ani kha har ko rua tiah a hngalmi kan um si zongah khan thong rak kan thanh u law annih chungkhar kha an har pah dakaw tiah an kan ti si ahcun kanmah le ti khawh tawk cio in Khrihfabu in bawmhchanh khawh zong kan zuam hna lai ti te zong kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cu vialte cu kan thawngthanh khawhmi sisehlaw Pathian bia relnak le kan kal ṭhan hna lai. Tuzing kan rel hnga dingmi cu Biaphuan dal 20 si i caang 15 tiang lawng ummi kan vun rel dih ko hna lai ṭhan in. Biaphuan dal 20 caang khat in caang 15 tiang si i kum thong pennak kong si cang lai. Kum thong pennak kong si kan Baibal kan pong ah um si ahcun kan i lak cu kan banh cio hna lai i khat tein Pathian ṭihzahnak he dir bu tein kan rel ṭi ṭhan hna lai. Rel ṭi hna usih. Cun donglo khor tawh le cikcin nganpi ai putmi vanmi pakhat van in a rung ṭum kha ka hmuh. Hlanlio rulpi Diabol le Satan a simi limkeng kha a tlaih i kum thongkhat chung a hren. Cun kum thongkhat a tlin hlan tiang miphun vialte kha a hlen ti hna nakhnga lo donglo khor chungah an thlak. An khar i a cungah cakhenh an khenh chih. Sihmanhsehlaw kum thongkhat a dih tikah caan tlawmpal chung thlah a si ṭhan lai. Cun bawiṭhutdan kha ka hmuh hna i a cungah cun an ṭhu. Annih cu biaceihnak kha pek an si. Cu tikah sahrang siseh, a milem siseh a bia lo i an cal le an ban ah chinchiahnak a ngei lomi Jesuh Khrih ca i tehte si ruangah le Pathian bia ruangah an lu tanmi hna thlarau kha ka hmuh hna. Cun annih cu an nung ṭhan i Jesuh he kum thongkhat chung an uk. Cucu thawhṭhan voikhatnak cu a si. Sihmanhsehlaw a dang mithi hna tu cu kum thongkhat a tlin hlan tiang cu an nung ṭhan ve rih lo. A voikhatnak thawhṭhannak i aa telmi hna cu mi thluachuak le mithiang an si. Cu hna cungah cun thih voihnihnak nih ṭhawnnak a ngei ti lo. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian le Khrih tlangbawi an si lai i Khrih he cun kum thongkhat chung an uk lai. Kum thongkhat a tlin tikah cun Satan cu a thong chung khan thlah a si te lai. Cun Gog le Magog timi vawlei kil li i a ummi miphun vialte hna kha hlen awkah aa thawh lai i raltuk awkah a pumh hna lai. Cun annih cu rili kam thetse zat tlukin an tam lai. Vawlei cung hmun zakip ah an i ṭhek i mithiang hna umnak hmun le a dawtmi khualipi kha an kulh, an kulh dih. Cun Pathian nih van in mei a run thlah i thlak i annih cu a liah dih hna. Cun anmah a hlengtu hna Diabol cu sahrang le profet deu an umnak kat in aa cawh kat he aa cawhmi meitili chungah an paih. Cu, cu tikah bawiṭhutdan rang nganpi le a cung i a ṭhummi pa kha ka hmuh hna. Cun a hmai khan van le vawlei cu an zam i an caah hmunhma a um ti lo. Cu mithi hna cu mihme he mingan he Pathian hmaiah an dir i cauk an kau hna kha ka hmuh hna. Cun a dang cauk zong kha an kau i cucu nunnak cauk kha a si. Cun mithi hna cu cauk ah aa ṭialmi an rianṭuan ning cio khan bia an ceih hna. Rili nih a chungah a ummi mithi kha a hun chuah hna i thihnak le Hades zong nih an chung i a ummi mithi kha an hun chuah dih ve hna. Cun anmah le an rianṭuan ning cio te khan biaceih an si. Cun thihnak le Hades cu meitili chungah an paih hna. Cucu thih voihnihnak a si. Cun nunnak cauk chung i min ṭial a si lomi paoh cu meitili chungah hlonh an si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan ṭhu hna lai. Cun tucu pekchanhmi ca i thlacamnak caan si lai i Pastor Rona Cung nih thla kan campiak lai. Kanmah le kan caan cio te ah khan kan tho cang hna lai. Silicon dila thlacam mi ta hna lai. Hallelujah thiam ka pa thangṭhat awk tlak hi biak awk tlak hi zungzal in a nungmi Pathian hmasabik ah ka pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa vawlei cungah hin kannih mi vialte hna le sermi thil zeizong vialte hi na kut chuak kan si. Nangmah nih na kan cawm, na kan ken, na kan zohkhenh i vawlei ah Bawipa nangmah thawng in kan nung, nangmah thawng kan um kan kal i vawlei ah ni ceu kan hmuh le zeizong vialte kan tawng kan tham khawh kan dam rih zong hi na zaangfahnak a si. Zeizong thil vialte na kut chuak an si kan hngalh kan Pathian na cungah kan i lawm tuk Bawipa. Nihin ni tiang vawlei ah ti le rawl in a kan cawmtu le thlithiang a kan pe i din awk ti ti vawlei in a chuahter i van in ruah a kan petu zeizong vialte kan caah sertu a timlamtu minung nih a hal awk kan in rak hngal lomi thil vialte zong minung kan caah a rak timlam dihtu le kan caah a ṭha bik khuakhangtu Pathian na si caan a min thangṭhat um ko seh. Bawipa mi vialte cawm na kan tlolh lo i minung thong tampi lakah Bawipa santlai lo bik zong a kan philh lotu kan Pathian na min thiang kan in thangṭhat. Kan ram kan miphun nih Bawipa sifahnak harnak. phun zakip kan ton lio caan zong ah dawtu Pathian hnu na kan chia hrimhrim lo i Bawipa cu harnak lak zong ah cun lungṭhawng in na kan chia i hnangam te na kan chia rihtu a nungmi Pathian nangmah kan theihtertu kan Pathian nangmah lila na si caah na cungah kan i lawm tuk. Bawipa, nihin ni tiang ti lo le rawl lo taktak in na kan chia lo i Bawipa, kan taksa na herhmi ti le rawl ei awk vitamin vialte cu Bawipa thingtang ramtang ah a rak chia dih cangtu kan Pathian na chan min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa, kan tli kan zamnak hmun kip ah ti le rawl he na kan cawm i Bawipa, vawlei khuazakip ah ei awk a chiatu Pathian na si chan min thiang kan in thangṭhat. Kan paw kan cawmtu, kan nunnak kilvengtu Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, tuchun zong ah dawtu hmunkhat in rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga ding ca Khrihfabu chungah Bawipa chawlava kan pek ṭi hna i Bawipa na sinin kan comi kan hmuhmi chawlava kan put ṭi hna, hmunkhat ah kan chiah ṭi hna. Hi vialte zong hi na sinin kan hmuhmi thluachuahnak an si, na kan zaangfahmi an si. Bawipa, na rianṭuannak ding ca le Khrih dawtnak a thei rih lomi hna nih Khrih thawngṭha an thei i khamhnak thawngṭha an thei, Bawipa khamhnak an co khawh nakhnga ding ca tiin chawlava hmunkhat te kan rak put ṭimi vialte zong na sunparnak ding ca si ko hna seh. A rak putu, a petu, zumtu mithiang vialte hna a philh hna lo i chungkhar nunnak siseh pumpak nunnak kha thluachuah pek a philh hna lo tu kan Pathian na si cang na min thiang kan in thangṭhat. Kan ca Bawipa khuakhangtu laireltu le kan ca remruat zungzaltu Pathian na si kan in hngalh i Jesuh Khrih vailam cung na kan pek hraw cung thisen na kan tlanh i vawlei cung kan nun chung zong nifate a kan cawm i kan i hngelh kar zong a kan kilvengtu Pathian na sinah hngal ṭhan buin na sinah lawmhnak he Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A dawtnak a si timi thazaang kan la ṭi hna lai. Ka Bawipa Jesuh ai dan hi bia in ka chim cawk lai lo. Ka hla le ka ban tharnak zong nih hin a dawtnak an chim cawk lo. A dawtnak hi rel tim ning law ka nunnak nih a phan kho lo. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a rak si. A thluachuah ka rel cawk lo, ka herhmi a ka pek dih. Lamping le mui ka zulh caan zongah a dawtnak in a ka hruai. A dawtnak hi rel tim ning law ka nunnak nih a phan kho lo. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a rak si. Ka hmailei a ceu chin lai, dotu ral an sung chin lai. Ka zum le ka ruahchannak sang deuh in a ka cawisang chinchin lai. A dawtnak hi rel tim ning law ka nunnak nih a phan kho lo. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a. thluachuah ka rel cawk lo. Ka herhmi a ka pek dih. Lamping le mui ka zulh caan zongah a dawtnak in a ka hruai. A dawtnak hi rel tim ning law ka nunnak nih a phan kho lo. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a rak si. A dawtnak hi rel tim ning law ka nunnak nih a phan kho lo. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a rak si. Ka nun le ka neihmi vialte zong hi amah dawtnak a rak si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hello. A hmasabik ah herhca thlacamnak kan ngei ta lai i tulio kan ram i thihnak lohnak kong in siseh, zawtnak kong in siseh, vawleicung ram vialte lakah harnak fak bik a tongmi kan si. Hi lio caan ah hin kan Pathian kan lai ah ti kan lakah a dir a herh caah Pathian biami kan si hi mi van ṭha taktak kan si. Pathian sinah thla kan cam hna lai. A thimi hna, kaltakmi hna chungkhar vialte caah thla kan cam lai. COVID-19 zawtnak Bawipa nih caan a khiahmi ni caan ah um ko. Nikhat khat cu tlangrai sawhsawh ah a cang te ko lai. Cun ral zong hi a dih caan um te ko lai i cutiang cu nunnak damnak kan hmuh cio nak hnga Pathian sinah thla kan cam lai. Nikhat khat Khrihfabu sunglawi tein kan i pumh ṭhan khawh nak hnga ding ca zong thla kan cam lai. Uknak ṭha kan hmuh khawh nak hnga zong thla kan cam lai. Kanmah le kan serem ning cio in thlacamnak ngei u law keimah amen ah kan i hrawm hna lai. Ka pa, nihin thihnak na tei, thlan na tei i zungzal nunnak innka na kan hun piak ni, sunparnak na hmuh ni, vawlei ah Bawipa mi vialte nih a um bal lomi thil an hmuh ni, ni sunglawi tak kan phan ṭhan i nangmah kan in biak, nangmah kan in thangṭhat. Bawipa na bia kan rel, thlathiang in sunparnak kan in pek. Kan ngeihmi chaw le va in nangmah kan in biak kan in renh i maw kan Pathian na rian thiang ṭuan ah kan i tel hna. Maw kan Pa, atu zong na sinah thla kan cam ṭhan. Thlacam lo kho kan si lo, Bawipa. Zeicahtiah cun kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo i kanmah ah a tlungmi thil hi kanmah nih kan hngal lo i a hram zong kan hngal lo, a lai zong kan hngal lo, a dong zong kan hngalh lo caah ka Pa zeizong hngaltu nangmah kan in chimh lo ahcun chimh awk dang bawi kan ngei lo. Nang cu kan Pathian na si, a kan khamhtu na si, a kan dawtu na si. Maw kan Pathian, nangmah zum lotu hna tampi hna lakah zumtu mi tlawmte ruangah na sunparnak na langhter tawn kha na cathiang ah kan hmuh ko. Kawlram ah hin zumtu nakin zum lotu an tam deuh nain zumtu hna kan thlacamnak hi nangmah nih na cohlan hrimhrim ti kan hngalh caah na cungah kan i lawm i Bawipa zumtu hna kan nunnak hi zum lotu hna nih zohchunh awk le tahchunh awkah ser na duh chin ko ti kan hngalh caah na min thangṭha ko seh. Ka pa tu lio cu COVID-19 zawtnak ruangah kan i pum kho lo sihmanhsehlaw kan umnak ka hmun cio ah daihnak thawngṭha na kan chiahpiak i maw kan Pathian Khrihfabu dam tein an um cio ti thawng kan theih caah na cungah kan i lawm. Inn kip i a rak i pummi hna le thla a rak cammi hna le nangmah an biami vialte hna cungah na thluachuahnak um selaw daihnak he lamhruai hna. Nangmah biak awkah an hngal ve rih lomi an um sual hmanh ah nang nih na ngaihthiam hna i caan ṭha na serpiak ve hna lai. Na kawhnak hna, na auhnak aw an theih khawh ve nak hnga ding caah na vanmi thiang hna le Thiang Thlarau nangmah nih kan thlahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian, tu lio ah COVID-19 zawtnak in siseh, zeidang zawtnak zong in siseh, atu lio ah ruak hmanh humh loin, Bawipa thlan hmanh i zulh ngam loin a thi a lomi tampi an um cang i an kaltakmi chungkhar vialte hna a hnemtu Bawipa nang rak si ko tiah thla kan campiak hna. Maw kan Pathian, va a ngei ti lomi, nupi a ngei ti lomi, nu a ngei ti lomi, pa a ngei ti lomi chungkhar an tampi. Maw ka pa, nang ngakṭah dawtu, nuhmei dawtu Pathian na sinak cu an cungah i phuang ṭhan ko law ka pa, na dawtnak cu an cungah thinlung thlarau taksa in an co khawh nakhnga thla kan campiak hna. Maw kan Pathian, cuticun COVID-19 zawtnak pi hi zeitik ah dah Bawipa tlangrai sawhsawh ah a can te lai i kan ṭih ti lai lo i Bawipa a damnak sii zong na kan serpiak te ko lai tiah kan ruahchan ko. Maw kan Pathian, atu lio caan ah kan thinlung ah a langmi cu Moses chan lio ah Israel mi hna rul cuk hma in minung tampi an thih lio ah rul cuk hma ingmi hna nih dar rul an zoh i damnak an rak hmuh kha Bawipa nangmah nih na tinhmi a si. Nihin ni caan zongah hin COVID-19 zawtnak in a thimi tampi hna lakin a nung a dammi hna le a zawmi hna nih nangmah an in zoh i nangmah ah damnak an hmuh nakhnga na Thiang Thlarau in nang nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Ka Pa, kan ram uknak zong ral kut in minung tampi an thi cang, fanu ṭha ṭha, fapa ṭha ṭha thlanmual an liam cuahmah ko, ruak fum hlawh loin an thihnak zong hngal loin Bawipa thimi an um len ko, kan ngaih a chia ngaingai. Ralkap zong hi ram minung ṭhiamṭhiam an si. Kan fale kan nau zong hi ram minung an si. Ramdang mi hna ral kan do lo i mah le mah i doh hi ka pa a poi taktak i zei can dah hi ral dohnak hi a um lai i zeitik ah dah a daih te lai ti cu nangmah lawnglawng nih na hngalh caah maw kan Pathian, caan sau rau lo tein kan ram hi uknak ṭha kan pe ko cang law raltuknak um lo tein le thih lonak um lo tein kan ram a thleng khotu cu nangmah na si ko nain Bawipa, zeidah na tinhmi si, na ruahmi a si kan hngal lo. Bawipa, kan temhtuarnak kan theihpiak ko law maw kan Pathian, nangmah mithmai lawng kan zoh ko, nangmah aw lawng kan ngai ko. Kan ram uknak kong ah kan lungre a thei. Kanmah lungretheih nih zeihmanh a chuahpi lo cu kan hngalh ko nain a ṭih zong kan ṭih, a thin kan thin zong a phang. Bawipa, kan hmailei ah kan mi ṭha ṭha hna le kan seino tampi hna, mifim thiam tampi an thi cuahmah kan ruah tikah kan lung a fak fawn i cucaah Bawipa, nangmah nih caan kan khiahpiak ko cang law daihnak kan serpiak ko ti na sinah thla kan cam. Tu lio caan ah maw kan Pathian, cozah pahnih bantukin kan um i maw kan Pathian, aho cozah dah UN nih a cohlan lai ti kan hngal lo. Nangmah lawnglawng nih na hngal i Bawipa, cu ni cu caan a phak tikah cun teinak alan na kan thlaipi hrimhrim lai ti zong kan ruahchan i na min thiang thangṭha ko seh. Nangmah thinlung chungah zeizong vialte hi a dai ko. Nangmah nih tinhmi na ngeih ko caah ṭha bik in kan hruai ko tiah thla kan cam. Maw kan Pathian, nihin ah missionary rianṭuannak siseh, maw kan Pathian, ministry rianṭuannak vialte nangmah nih na kilven ko. Maw kan Pathian, nang thluachuahnak kan pe law an umnak ka hmun cio ah nangmah bia he, nangmah hnangamnak he lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Nihin ah ka pa, dam lomi COVID-19 in a zawmi, dam a dam lomi an um len ko. Na min in damnak hmu ṭhan ko hna seh. COVID-19 zawtnak in an thih tinak hnga lo ka Pa nangmah Thiang Thlarau kilvennak kan herh ko. Bawipa nang nih kan zaangfah ko. Sibawi hna le sayamah hna cawnghramnak pin lei ah nangmah kilvennak thawngin damnak hmu ṭhan ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Nihin online in nangmah bia rak hrawm laimi le nangmah an thangṭhatmi le nangmah an zummi an nangmah an lawmmi mithiang vialte hna cungah na thlarau thluachuah daihnak thluachuah tlung ko seh. Hi vawlei nih a chuahpimi zawtnak siseh, ralkut in siseh, him tein na chiah hna i a sunglawimi ni le caan le daihnak ni caan kha chungtling tein an phak khawh cio nak hnga kan Bawipa Jesuh na min in thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta siseh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin zong kan Bawipa zaangfahnak thawngin thawngṭha bia hrawmnak caan ṭha kan hmuh ṭhan i ka fale nih atu thla hi nangmah nih thawngṭha na kan chimh lai an ti caah tu thla chung vialte hi thawngṭha kan chimh hna lai i ngaih a huammi nan um a si ahcun atu bantuk zing caan ah hin thawngṭha biachimnak tuzarh chung cu kan ngei lai i kan peh thluahmah lai. COVID-19 zawtnak a dih hlan lo le lockdown a dih hlan lo paoh cu atu bantuk online hin in thawngṭha i ruahṭi cu kan si hna lai i u le nau hna, zei si hmanh ah thazaang tampi nan la ko ti kan theih. Cun thlarau lei ah nanmah ning te nan si ko ti kan thei i Khrihfabu Great Baptist Church zumtu mithiang vialte hna zong nan cungah kan i lawm hringhran. Pathian zaangfahnak in COVID-19 zawtnak a ngeimi zong nan dam ṭhan hna i cun nihin ah a dam lomi zong nan um lo ti thawng kan theih i kan lungai lawm taktak. Ralring ko hna usih, nawl ngai ko hna usih. Bawipa nih nawl ngeihnak thlarau in pe ko hna seh. Cucun nuam tein khua dei caan a phan te lai i khuadei fingrei a cah tikah nuam tein chungtling tein Bawipa lawmhnak, Bawipa pekmi lawmhnak kan co khawh nakhnga i ralring ko hna usih ti zong hi sawm ṭhan kan duh hna. Nihin i Pathian bia Bawipa nih a kan zaangfahmi cu tu hrawng cu thihnak a tam ngai i ka lungthin chungah hin chim lo kho loin a rami cu taksa thih hnu pinlei ah thlarau nunnak kong hi fak piin ka lung ah a ra i tutan nihin cu taksa in kan thih hnu ah hin kan thlarau nunnak kong ah Bawipa nih zeitindah a kan chim i Baibal nih zeitindah a kan cawnpiak ti hi fakpi in nihin hi ruahṭi kan sawm hna i Cathiang kaa thimmi cu Korin kuat khat a ngan 15 a hme 35 in 40 tiang ka rel tuah lai. Sihmanhsehlaw mi zeimaw nih cun zeitindah mithi cu thawhter a si lai? Cun zei bantuk pum he dah a thawh lai tiah an ti lai. Mihrut pa na tuhmi kha a thih ta lo ahcun nunter a si bal lo. Cun na tuhmi kha a cang te laimi kung kha a si lo. Thlaici sawhsawh changvut ci asiloah thlaici dangdang kha an si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duh ning tein kung cu a pek hna i ci pakhat cio kha anmah le an kung cio te kha a pek hna. Tisa vialte hi aa khat dihmi tisa an si lo. Sihmanhsehlaw minung tisa cu phun khat a si i saram tisa cu phun dang a si. Nga nih phun dang, va nih phun dang an ngeih hna. Van pumsa zong a um i vawlei pumsa zong an um. Sihmanhsehlaw van pumsa sunparnak cu phun khat a si i vawlei pumsa sunparnak cu phun dang a si ve. 42 in ka van peh rih lai. Cucaah mithi thawhṭhannak zong cu bantuk cun a si lai. Pum cu a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si lai a si lo. Kan Bible kha ṭha tein zoh law a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si ti a si. A si lai a si lo i a si, a si ko khah. Pum cu upat lonak in tuh a si i sunparnak in thawhter a si. Pum cu derthawmnak in tuh a si i huham ṭhawnnak in thawhter a si. Cucu taksa pum in tuh a si i thlarau pum in thawhter a si. A bia thluachuah petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Mithi thihnak kong hi mithi inn ah hin tam deuh chim si. Biakinn ngaingai atu bantuk zing pumh caan bantuk i thihnak kong le thawhṭhannak kong chim hi a tlawm ngaingai in ka thei. Cucaah cun zing pumh te hna atu bantuk pumhnak ṭha deuh i thihnak le thawhṭhannak kong thlum al te chim hi a herh bak ko ti hi ka thinlung ah a rami a si. Cucaah nihin cu thihnak le thawhṭhannak kong hi fakpi in i ruat hna usih ti ka duh i cu beta tu lio caan cu kan rianṭuan hawi tampi nih an kan thihtak i vawleicung pumpuluk ah hin tukum bantukin Kawlram i Pathian rianṭuantu thih hi vawleicung khoika ram hmanh zongah a um bal rih lomi si. A um zong a um ti lai ti ka ruat lo. Minung 70 reng lo nih Pathian rianṭuantu an thi tikah hin khuaruahhar taktak si. Lung zong a fak ngaingai. Pastor nupi nuhmei tam tuk an um. Pastor fale ngakṭah tam tuk an um. Nihin COVID-19 zawtnak ruangah hin Kawlram ah Pathian rianṭuan cu ṭha ṭha an kal i nihin i thawngṭha chimmi pa zong hi ka thi ve te lai i nang thawngṭha a ngaitu nu a ngaitu pa zong hi na thi ve te lai i zeiindah kan thih ti hi biapi a si hrim hrim lo ve. Covid zong in kan thi ko lai, cancer zong in kan thi ko lai, accident zong in kan thi ko lai, cun tuitu zong in kan thi ko lai i Pathian sin i kan kalnak ding lam thihnak hi zeiindah kan thi lai ti hi fiang hlah hmanh sehlaw a fiangmi cu kan thi hrim hrim lai ti hi a fiang bakmi a si. Cu caan hin ni caan ah hin mirum tampi an thi lai. Sifakmi zong an thi lai. Mi dawhdawh an thi lai. Mi lianngan tampi an thi lai. Nang zong na thi lai, kei zong ka thi lai. Hi thihnak kan phak hlan ah hin a biapi bakmi Bawipa nih a kan chimhmi cu hi vawleicung nunnak nak hin a biapi deuhmi nunnak a um ti hi Bawipa nih a kan chimhmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hi vawleicung nunnak nak hin a ṭha deuhmi nunnak hi Bawipa nih a kan serpiak ti hi i zumh hrim hrim a herh i nihin vawlei inn le lo caah le chaw le va caah le cun vawleicung khuasak tintuknak ca lawng i nun hi Baibal nih mi vanchia taktak an si. Tuchun ni chan ah hin Baibal nih a chimmi cu hi vawleicung nunnak ca lawng i a nungmi kan si ahcun mi vialte lakah mi vanchia bik kan si ti. Cucaah kan nunchan hi hi vawleicung thil an si lo. Hi vawleicung nunnak hi an si lo. Kan nunchan taktak hi thlarau ca i nunnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Biaknak ca zong hi kan nunchan a si lem lo. Khrihfabu zong hi kan nunchan bik a si lem lo. Kan nunchan hnawhchan taktak hi thih hnu nunnak caah kan nunchan a si i cucaah cun pei Hebru ngan 11 a hme 26 ah kan hmuhmi cu Moses cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin hmailei i hmuh laimi kha aa ruahchan i cun hmailei i a co laimi laksawng kha aa ruahchan i hnulei ah kir duh hrim hrim loin hmai ah a kal peng ee a ti kha. Cucaah tuchun ni caan ah hlan lio zumtu hna zong nih an i fian bakmi cu vawlei hi an tlaihchan ti lo i zungzal nunnak caah an nung ti hi a fiang bakmi a si. Cucaah ni ni caan ah hin kan nun hi kan thih hnu caah kan nung. Kan thih hi zungzal nunnak aa thawknak a si ti cu nan fian dih. Cucaah cun thih hi zumtu nih hin a ṭih hrim hrim a ṭih awk a si lo i thih lai zong hi a ngaih la awk a si lo i a fian taktak ahcun thih hnu nunnak kong hi aa ngaih hrim hrim awk a si ko. Kan thi chun ta bal lo i mah duh bang siseh la cu ni hnih hrawng thi tau selaw vancung khi va tlawng tau selaw ma cun hong nung tau selaw ma cu a va ṭha tuk hnga nain kan thi ta lo i nihin Laimi zumtu tampi keimah ka hmuh ning ahcun zeitindah kan um ti ahcun Direct i Bible Cathiang nih a kan chimhmi nak nak hin indirect in Bible ta si theng lomi laknak hei ti phun mang hei ti phun mah cun cu pa nih a chim hei ti phun khi kan zumh a fawi deuhmi hi ka khuaruah har ngai. Nungak kan helh tik i mi nih an ti timi biatak te i kuipi nak cun amah nih a kan ti bak mi kha a ṭha deuh ko ve. Cu ve bantuk cun kan Bible ca hi Bible ca nih a chimmi bak ah hin kan nun ṭhum bak u selaw cu pa nih a ti hei ti nakin le ka mang ah ka hmuh hei ti nakin le larnak ah cu pa nih cu nu nih a hmuh hei ti nak nak khan Bible nih a chim ah hin i zumh bak u selaw kan retheihnak a dam ko lai ka ti. Atu cu silo Bible ah kan rel pah ko bu hin mifim pa nih a chimmi khi biapi deuh ah kan hei chiah i a larmi nu nih a chimmi kha biapi deuh ah kan hei chiah i unau mah khakha cu a larmi hna le mifim pa nih an chimmi cu mah hi cathiang bia hi dak an hei chimmi si cu. Cucaah cun Bible ca nih an chimmi hi i zumh bak ko ti hi zumh awk a tlak bakmi biatak a si ko dah kaw ti hi chim ka van duhmi a si. Pathian nih minung a ser tikah hin sermi pahnih a um i pakhat cu kut in sermi si, pakhat cu a bia in sermi a si, a thaw cheuh i sermi a si. Kan leng taksa paohpaoh hi tlak in a lak i a sermi a si. Adam a si, leidip a si. Cu leidip cu leidip in lak i leidip ah a kir hrimhrim lai tiah Cathiang nih a chimmi si. Kan taksa hi leidip ah a kir hrimhrim dingmi si. Taksa pum cu a lo hrimhrim lai. A rawk bak lai. Mah cu taksa pum leidip i form mirang holh in form pungsan a tuahmi chungah cun zeidah Bawipa nih a chiah tiah cun a thaw a khumh i a rawk kho lomi thlarau a chiah. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin a rawk khomi taksa le a rawk kho lomi thlarau a um i hell tlak zongah a thi lo i van kai zongah a thi lomi thlarau an ngei. Cu thlarau cu Pathian nih a dawt tuk i Pathian nih a hawikomh pengmi a si. Sihmanhsehlaw khuachia rianṭuannak ruangah Eden dum ah a thi. A thi ka ti tikah hin thih timi cu ṭhen tiah na lak lai i Pathian he aa ṭhen ciami thlarau kan ngei. Thih a timi cu amah ahcun ka thi ti cu aa thei lo nain Pathian lei in a thi. Bible holh in ka chim ahcun thlarau lei in a thi. Mah cu thicia thlarau cu minung nih fa kan hrin fatinte thicia thlarau Pathian he aa ṭhen ciami thlarau cu kan hrin cuahmah ko, kan hrin cuahmah ko, kan hrin peng ko lai. Mah cu thiciami thlarau, Pathian he aa ṭhen cangmi thlarau cu Pathian nih Lazaruh a kawh bantuk khan Pathian thlarau nih a bia in nunnak a pek i cu Pathian he aa ṭhen cangmi thlarau cu nunnak a pek tikah khan sunparnak pum in a thomh i cucu Paul nih mithar a ti. Mithar a timi kha si. Minhlun timi um i mithar timi um i kan chungah hin Jesuh he aa pehtlai cangmi holh dang in hrin ṭhannak a co cangmi nun paohpaoh hi van sunparnak thlarau pum kan ngei. Khrih he pehtlaihnak a ngei rih lomi paohpaoh hi a thi lomi thlarau cu an ngei ko nain Khrih he an i pehtlaih lo caah Adam pahnihnak thlarau pum he nun he an i pehtlaih lo caah annih cu sunparnak pum nei lo. Thlarau cu an nei ve nain sunparnak pum a si lo. Unau piangthar vialte hna, Pathian dawtmi fale hna, tuchun ni caan ah Khrih he kan i pehtlaih bak ah hin kan chung nun ah hin thlarau hi sunparnak pum in Bawipa nih a ngeih i van pum a um i vawlei pum a um. Van pum le vawlei pum ai dang. Kan vawlei pum cu ṭap a hau. Aa dawh sasai lomi zong nih tanat kha thuh hau. Makeup company hi an rum ngaingai an ti i a rumtertu cu nu an si. Sullam cu an cawk peng caah. Hmursensi company zong an rum. A ruang cu an i thuh tuk caah ṭap a hau. Asinain chunglei thlarau pum hi ṭamh a hau ve lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thlarau pum hi ṭamh a hau lo. A tar kho lo. A zaw kho lo. Cun zeihmanh nih a thurter kho lo. Cu Khrih he aa pehtlai cangmi pum hi zeihmanh nih a thurter kho lo. Zeicah? Jesuh nih a bia in thianter pengmi a si. Nifatinte thianter pengmi a si. Cucaah cu thlarau pum cu kan chungah Bawipa nih a chiah. Cucaah cun unau vialte hna vawlei nunnak kan kaltak tikah hin kan thih cu a thimi nih ka thi ti cu an thei bak lo. Ka thi ti hi theih a si lo. Kan i hngilh zong hi kaa hngilh ti theih si lo. Kan i hloh tik lawngah kan i hngilh ti kan theih. Kan i hngilh kan thei lo. Mikhi bantuk khin thih zong hi kan thih hi kan i thei lai lo. A thimi zong an i thei lo. An thi bak ko na khin an i thei lo. Tisa teih zong ah a zala an ti ti lo. Changreu kan ei lai ti zong an tho ve lo. Tuchun ni caan ah hin thih hi a thitu nih theih a si lo nain theitu a um. Kan thih a theitu cu a nungmi Bawipa a si. Kan thlarau a si. Cucaah Adam pakhatnak ah mi vialte cu kan sual i thihnak nih a kan uk i Adam pahnihnak thlarau, Khrih thlarau nih cu Adam pakhatnak chung i a thimi thlarau kha Adam pahnihnak Khrih thlarau nih nunnak a pek i cu nunnak cu kan chungah hin zeihmanh nih chuh khawh ti lo nunnak kha a kan pek. A sunglawi taktak. Cucaah tuchun ni caan ah va nih thihtakmi pastor nupi vialte hna na kan pa le Pathian rian ṭuantu ṭhaṭha nan va le kha nihin ah an lo lo. Van ah sunparnak pum in an um ko. Nangmah na rat ve lai le na fale an rat lai kha an hngah ko. An thi lo dah kaw sunparnak pum in an um ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh a ṭha taktak sia. Zei he dah ai lawh tiah cun thlaici tuh he ai lo he ti. Fongvei kan tuh tikah fongvei mu pakhat kan tuhmi cu kan tuhmi fongvei khi a kheu ti lo. A fongvei leng a mu te a tuamtu te hna khi a tlau ko. Zeidah a kheu? A chung i a nungmi te a um i amah nak dawh deuh, kan tuhmi nak nak ṭha deuh, kan tuhmi nak nak ngan deuh, dawh deuh zong a kheu kho ko. Nihin ni caan ah hin kan leng taksa hi rungrul nih ei ko lai. Ngapi zong nih dolh ko lai nain kan chunglei thlarau pum cu Bawipa sinah kal. Khuazeika dah kan hmu? Kan Bible biakam hlun ah kan hmuhmi cu zeitindah kan hmu ti ahcun Deuteronomy cauk kan zoh tikah Deuteronomy cauk chungah kan hmuhmi cu Moses a thihnak kong kan hmuh i Moses cu a thi bak. Pathian nih a vui. Satan nih a ruak ai cuh ve. Moses a thi i Satan nih a ruak aa cuh venak a ruang hi biakam hlun paohpaoh i thihnak paohpaoh Satan nawlngeihnak Khrih thihnak thawhṭhannak um rih lo caah Satan nih hin thihnak cu a chuahpi si keimah nawl a si ve ti kha keimah ta a si ve ti kha aa cuh ve cu mu. Khrih thihnak le thawhṭhannak um hlan lo paoh hi Satan hi thihnak kongah keimah nawlngeihnak si ti phun tein ai tlangtlak ve cu. Cu tikah cun a vai cuh ve cu. Vancungmi nih a rak a sik i a zam. Pathian nih a fim. A thi ti bak kha Bible ca ka rel hmanh lai. Cu bangin Bawipa nih Moses cu Bawipa bia ningin Moab ram chungah a thi i Beth Peor ral Moab ram chung nelrawn ah Bawipa nih a vui. Bawipa sal Moses cu Bawipa bia ningin Moab ram chungah a thi i vui a si. Moses cu a thi ah kum za le kum 20 a si. A mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo. Cun Israel mi nih Moses cu Moab nelrawn ah ni 30 an ṭah. Moses a thi ti cu fiang ko ti. Moses a thi bak. A thi hrimhrim. An ṭah. Ni 30 a zun an ngai. Asinain Moses ruak hi Israel mi nih an hmu lo. An hmuh lonak a ruang pakhatnak cu an biak sual lai ti a phan caah. Nihin ah hin minung cu kan hmuhmi paoh biak a hmangmi kan si. Cucaah an biak sual lai ti a phan caah thuk Pathian nih. Moses cu a thi bak. Asinain Matthai a ngan hlei sarih na zoh ṭhan ahcun na hmuh laimi cu Bawi Jesuh Khrih tlang cung i a muihmai aa thlen lio ah khan van lei in Moses a ra ti na hmuh lai. Thlam kan sakpiak lai tiah Peter nih a ti na hmuh lai. Peter cakuat pakhatnak chungah Peter nih tette a khanmi cu kan mit in kan hmuh, kan kut in kan tongh, a aw kan theih bak a ti ma kha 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 tlang cung i Moses an rak hmuhnak kong kha Peter nih tette a khannak si. Tette khan. Moses kha a thi. A thi bak ko, a ruak zong an hngah ko na tein a ruak zong ni 30 chung an ṭah mi pa Moses kha Hermon tlang ah a lang ṭhan. A hmutu vawlei taksa in a hmutu Johan, James, Peter an hmuh bak. Zeidah an tuah ti zong an theih. Taksa pum a simi nih thlarau pum kha a hmuh khawh. Thlam sakpiak an timh. Cucaah tuchun ni caan ah hin zumtu mithiang vialte hna Moses a thi i Hermon tlang ah a rak langh ṭhanmi kha zeidah si? Sunparnak pum si. A taksa pum cu Moab ram ah Pathian nih phum. Nikhat khat thawhṭhannak a phak tikah Thlan in thawh ṭhan a si ahcun mu Moses zong kha mak ah khan a tho ṭhan ve te lai. Sinain vawlei cungah hin thlan ngei lo an tampi. Thlan in thawh ṭhan a um ve lai thlan i phummi hna cu thlan in thawh ṭhan awk a ngei ti lomi hna zong thawh ṭhannak um lai. Cu thawhṭhannak cu Bawipa nih zei a ti dah tiah cun vancung in amah Jesuh a rat tikah khan a rak thi ciami vialte hna kha van in a ran hruai hna lai ee. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Nihin ah pastor ṭha ṭha, evangelist ṭha ṭha, zumtu mithiang vialte, a thimi vialte hna hi Bawipa nih van in a ratpi te hna lai. Ka duh tuk ee. Bible ka rel hmanh lai. Cucaah u le nau hna, ruahchannak a ngei lomi hna bantukin nan ngaih a chiat sual nakhnga lo, aa hngilh cangmi hna kong i zeihmanh a hngal lomi si kha kan duh hna lo. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh ahcun Jesuh ah aa hngilhmi hna zong kha Pathian nih Jesuh he a ratpi ṭhan te hna lai. Thessalonian kuat khat a ngan pali 13 14 ah kan hmuh i Bawipa a rat tikah van in a ratpi hrim hrim hna lai. Cu bia cun nan hna ngam seh. Tuchun ni caan ah hin khuadei maw thi hngal lo bang thi hi na va ṭih ngai. Thi ṭihnak nih hin thi hi a tei lo. Thinak a teitu cu Jesuh lawnglawng si. Na thinphan zong ah na thi ko lai. Zeitluk na ṭih zong ah na thi ko lai. Mah nak cun a ṭha deuhmi cu zungzal nunnak khamhnak hi co i tim ve law thihnak hi fawi tein na tei ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu missionary ram pakhat ah missionary rianṭuannak pakhat ah missionary nupa hna an um i an pa kha 32 a si bak ah thi. An pa a thi tikah khan kha missionary mission field pawl i minung pawl nih khan an pa thih lio cu an zoh. An pa thih lio cu an zoh i a thih tikah khan a hmai a pal tuk, aa dawh tuk i lawm tuk in a thih kha an hmuh. Cu tikah cun mission field i ummi zumlotu hna nih a hmumi vialte nih kha mipa missionary pa a thih an hmuh bak khan an lung an i thleng i Jesuh an zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah zumtu mithiang vialte hna, zumtu nih thih hnu nunnak kan i fian taktak i kan thih hnu nunnak ah Jesuh he kan i tong hrimhrim lai, ka um hrimhrim lai, sunparnak pum ka ngei lai ti hi na fian ahcun thih hi a rak sunglawi taktak i Bible nih timi cu hika hin Paul nih Korin cakuat dang chungah tim cun thi le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lo hi a thi khomi nih cun thih khawh lonak cu a co kho lo ee ti. Cucaah hi kan taksa thi le sa nih hin Pathian pennak co lo ding hi Pathian nih a rak timhtuahmi a si caah thi kho lo thlarau ah khan sunparnak pum a pek i cu thi kho lo thlarau kan pum cu zungzal nunnak in a thomh i Covid zawtnak nih a kaih kho ti lo. Cancer zawtnak a ngei kho ti lo. Ral nih an kap kho ti lo. Mangṭam nih a deng kho ve lo. Cu nunnak ngeitu kan si. Kan chungah zumtu nun ah hin cu nunnak i ken bu cun a vakmi kan si. Hallelujah! Vawlei cung kan vah hin kan vak sawhsawh lo. Kan i kenmi tangka ken awk kan ngeih lo zongah, sui kutdong hrolh kan ngeih lo zongah, sui ṭhi kan i awrh lo zongah, kan ngeihmi cu chunglei ah zungzal nunnak a ngeimi sunparnak pum he vawlei ah hin thlarau pum he kan vak. Kan thi lai i cu pum cu thlarau pum cu Bawipa sinah kal lai. Jesuh nih a chim bak ko i vailam cung i a thimi Peter kha Peter tiah Baibal ah cun a lang lo nain Dedike timi cauk chungah Peter tiah a lang i cu Peter cu Jesuh nih nihin ah Paradis ah keimah he kan i din lai. Misual pa voikhat hmanh thawhlawm a tho lomi, biakinn zong a panh lomi, zeitik hmanh ah solo zong a sa bal ve lomi Peter Jesuh he paradis ah ai din. Nihin ah hin aw unau, nihin tiang Pathian na biak rih lo zongah mu, biakinn na panh bal lo zongah Jesuh panh ve hmanh. Vailamtahnak ah a thih lai te ah Jesuh he ai tongmi pa dakaw paradis ah ai dinh cu. A taksa cu anih cu misual a si caah vailam cung khan an ṭhum lo. Vanva nih an ei, langta nih an ei a ruak vialte kha. Kha ni an thahmi hna minung pathum lakah Jesuh lawnglawng kha a ruak an lakmi si. Pahnih kha a ruak an la hna lo. Lak phung si lo. Thing ah thlaimi cu chiat sermi si. Cucaah vanva nih a ruak an ei, a sa an ei dih. Asinain Jesuh nih a chimmi cu nihin ah paradis ah keimah he kan i din. A ṭha taktak si. Paradis ti cu Eden ti si. Mizo Bible hrilhfiah cauk chungah khin Study Bible ah khin va zoh u law ṭha tein nan hmuh lai. Paradis ti cu Eden ti si. Eden dum in dawi kan rak si i kha Eden dum ah nunnak tiva a um, nunnak thingkung a um, kum khat ah voi 12 a tlai i a hnah zong damnak a simi Eden dum ah a um, meikau a hau lo, aircon a hau lo, yikhe teṭa a hau lo, mi phu chawng a hau lo. Eden dum ah khan nam zong a hau lo. Sacan um lo. Kha Eden dum khan Bawipa nih a rak kan dawi i sualnak ruangah kha Eden dum cu khar a si. Sihmanhsehlaw Khrih vailam a thih ni ah Khrih nih Eden kutka a hon cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A lut hmasa bik pa cu thawhlawm a tho bal lomi pa si. Aa pum bal lomi pa si. Nihin ni caan ah hin aw unau na lungdong hlah. Na nunnak te a tan chung te ah hin Jesuh he tonnak caan na ngei. Na khuk von na bil ko hmanh. Na kut hler law Bawipa he au hmanh. Na sualnak kha van zoh law miding pa Jesuh hi van fuh hmanh. Ka fa, na sual kaan ngaihthiam timi aw na thei hrim hrim lai. Jesuh a fuhmi hna ngaihthiam loin an kir bal lo. Bawipa nih aan ngaihthiam a fian ahcun sunparnak pum a thi kho lomi na thlarau sawhsawh kha sunparnak thlarau ah Bawipa nih a ser lai i na vong thi bak ah sunparnak pum in paradis ah naa din ve lai. Zum lotu thlarau tah khoika dah an um? Nihin ah. Nihin ah zum lotu paohpaoh hi an thih le cangka tein khuachia le Lucifer le party nih an lak hna i hrem hmun ah an kalpi hna. Mirum pa umnak ah khan. Mirum pa kha Jesuh nih a min a chim lo, a min a hngal lo a si lai lo. Sinain van i a kaimi pa cu Jesuh nih a min a chim. Lazaruh a ti. Hell i a kalmi pa cu a min a chim lo. Satan nih a min a ngeih. Satan min cazin chungah a min ai khumh caah Satan nih a min in a auh ko lai. Bawipa mi a simi cu Bawipa nih an min in a auh lai van ah Lazaruh a ti bak ko ve. Van ah Lazaruh a um ko. Khakha Lazaru Abraham tlang cung i a umnak kha Eden cu a si cu. Cun mirum pa a tlaknak kha hremhmun a si cu. Mah cu hremhmun cun Jesuh a rat tiangin mithiang hna thawhṭhannak a um lai, mithiang vialte an thawhṭhan dih hnuah mi zapi nihin ah Baibal kan rel bantuk khan mi zapi thawhṭhannak um ve lai. Cu ahcun annih zong an tho ṭhan ve lai. Hremhmun i ummi vialte an tho ṭhan ve lai. Mah kha hna thawhṭhan hlan ah kanmah hi kan tho ṭhan hmasa lai. Kanmah kan thawhṭhan dih hnuah mi zapi thawhṭhannak si lai. Mah cu Baibal ca nih thawhṭhannak voikhatnak a ti. Thawhṭhannak voihnihnak um cu. Cu an thawhṭhan tikah an tuahmi bantuk tein annih cu ceih an si lai. Kannih cu kan rak thawhṭhan tikah hin sual man biaceihnak a um ti lai lo ve. Zungzal nunnak comi kan si caah Pathian sunparnak ca i kan ti khawhmi a hmete zong kha Bawipa nih a cinken te lai. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Cucaah Pathian rianṭuan hi ka zaang a ṭum bal lonak cu ka ti khawhmi hmete zong hi Bawipa nih a cinken ko ti hi ka fian ca si. Zumtu mithiang vialte hna, nihin ah khoika um ding dah na si? Paradis um ding ma na si? Hremhmun um ding dah na si? Thi hnu nunnak kong nai fiang cang maw? Korin kuan hnihnak a ngan panga hme pakhat ah kan hmuhmi cu zeicahtiah hi thlam kan vawlei inn hi hrawh a si ahcun kut tin sak lomi zungzal a hmunmi Pathian sakmi inn van ah kan ngei ko ti kha kan hngalh. Hallelujah. Na hngalh hrim. Na hngalhnak a ruang cu na thluak a ṭhat caah si loin Cathiang nih a kan chimh caah. Hi vawlei kan pum hi a rawh tikah kutin sak lomi van ah a um dingmi thlarau pum kan ngei. Cu thlarau pum sunparnak pum he cun vawlei ah caan tawite kan nung rih lai. Kei cu 60 ka si cang i 90 tiang nun kaa tim. Nan duh lo si le nanmah nawl zong si ve lo cu mu. Keimah le kai timhmi te cu tim hlah ti khawh si lo cu 90 tiang. Hi pulpit cungah hin 90 tiang thawngṭha ka chim lai tiah Bawipa sinah thla ka cam. A va si te lo si le Bawipa nawl si ko. Tuan deuh ah ka lak si le tuan deuh ah sunparnak pum in kaa thomh lai. Tlai deuh ah ka lak si le vawlei ah ka khuh le ka khek he ka vak rih lai i innpa chakthlang nih zoh har in caan zeimawzat mak ka va um rih hnga cu. Unau tu chun ni caan ah hin Bible nih fiang tein a kan chimhmi cu mithi thawhṭhannak zong cu bantuk cu a si. Pum a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si lai a si lo a si. A tuan le pumsa cu a rawk khomi ah tuh a si. Sinain chunglei nun ah a rawk kho lomi ah na tho colh i khi pa sinah na kal colh. Thlan chungah um lo. Kan thlarau hi thlan ah um lo. Na von thih bak ah pa sinah Khrih sinah paradis ah um. A sunglawi taktak i vancung mithiang rel cawk lo hna nih an rak don. Van hlaremh bu nih an kan don lai. Kalcia zumtu mithiang mi hna nih an kan don lai. Dawtmi hna nih an kan kuh lai. Sazakian nih hla phuah bantukin Jesuh cu ka hmuh tikah ka kuh ka reh lai ka hnamh lai ti bantukin kuh le reh le hnamhnak caan cu um te hnga dik maw cu thei ve hlah. Kan kuh ngam te hnga dik maw Jesuh cu? Jesuh kan hmuh lai. Bible a chim rih ti ti ahcun a van pehmi cu cun leidip mi pa muisam kan keng cang bantuk in vanmi pa muisam zong kha kan keng ve te lai. Hallelujah! Nihin ah leidip mi pa vawlei mi pa mui kan ken bantuk hin kan thih tikah van Jesuh pum mui kha Jesuh mui kan keng ve te lai. Naa ngaih maw? Ka muichia tuk te na sikpiat sual maw na lungrawk maw? Jesuh pum na hmuh Jesuh bantuk na si te lai hi. Naa dawh tuk te lai hi. Van ah muichia mui that kong kan ceih ti lai lo. Mezui puai zong um lai lo. Vancung ah cun midawh zuamnak zong um ti lai lo. Idol te hna um ti lai lo. Jesuh kha kan i dawhnak si lai. Kan dihlak in Jesuh in kan i thuam lai. Cu hmun ah cun kan um hrimhrim lai ti kha amah khan a si. Nihin ah zumtu ah kan thihtakmi kan pastor ṭhaṭha, kan evangelist ṭhaṭha vialte hi cu hmun ah cun an um cang. An kan ngai lo. An in hlam ve lo. Jesuh an thangṭhatnak ah an i nuam tuk. Kum thong hnih le kum nga hrawng ah ciwi kan rak tuah i Hmaikhah khua ah Hmaikhah khua ah nazi panga chung kan i pum. Kan i pum lengmang nazi panga si. Nazi panga chung kan i pum. Zei can a sau zong kan thei lo. Zeitluk a nomh mi a nomh ti hi chim awk holh in chim awk a ṭha lo. Kan i nuam taktak kan i lawm taktak. Kha pumhnak te hmanh i kha tluk i a nomh ah khan cun van Jerusalem thar i kan um tikah zeitluk in dah a nomh lai ti cu holh in chim khawh lomi si. Unau naa ngeih maw? Tuchun tuchun ni caan ah ngakṭah vialte hna, nu nih thihtakmi, pa nih thihtakmi, nu a ngei ti lomi, pa a ngei ti lomi, nihin ni caan ah na unau ruangah na lungleng hlah mu. A thimi hna kong ah na ngaihchia hlah. Zeicah? Na caah an ngaih a chia ve lo. Annih cu an i nuam tuk. Jesuh he an i nuam tuk. Na rat lai lawng kha na rat lai belte kha an hngalh ahcun an in don ve te lai. Naa nuam ve te lai ti lawng kha an hngahmi si. Cucaah nihin ni caan ah hin Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu kan thih hi zumtu mi hna caah cun van kutka kan luh a si i a sunglawi taktakmi van pum kan ngeih a si caah nihin kan vah tikah hin a rawk khomi nun in kan vak lo i rawk kho ve lomi thlarau nun he kan vak i maw kan Pathian hmaika ah kan tuahmi thil vialte hi kan hmuhmi thil vialte le kan tawnthammi thil vialte hi amah sunparnak ca lawng te a siseh tiah thlacam bu tein a nung a tlong a lengmi kan si hi a ruang a um. A ruang cu vawlei ah a hmun ding kan si lo i nikhat khat kan thih te lai a fian caah sunparnak hin Jesuh kan hmuh tikah Jesuh phorh awkah Jesuh caah kan laksawng Jesuh caah kan sunlawinak nun hi vawlei ah kan nunchan a si dah kaw ti hi Pathian bia tawite chimh kan duhmi hna si. Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka ngei lai. Ka pa thihnak rak um hlah sehlaw nangmah sinah kan um kho hnga lo. Thihnak na ser i zungzal in na sin um dingah na kan timhtuah i a rawk khomi pum ah a rawk kho ve lomi pum na chiah i a thi khomi nun ah hin thi kho ve lo nun na chiah i cu nun he cun Bawipa vawlei ah na kan tlonlenter hi na dawtmi fa kan sinak a si. Kan i lawm taktak. Bawipa nih min thang ṭha ko seh. Thihnak kong le thawhṭhannak kong biatak a theimi vialte hna cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu nihin in zungzal nunnak kan phak hlan tiang a takin sunparnak pum in Bawipa nan hmuh hlan tiang nan cungah atu le zungzal dongcat loin hmun caam cin ko seh. Amen.